بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь гулдойла вай. Вай гӀиллакхаш дуьйцуш долу хьадисаш дуьйцуш хьадогӀуш ду кху жайни тӀера. Тахана вай дуьйцур долуш долу хьадис 27-ниг ду: «باب في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Бусалба стеган гӀиллакхашах хӀун ду хьуна аьлча, диканиг де аларий, гӀониг ма де аларий. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. ХӀара хьадис Абу СаӀид ал-Худрис дийцина ду, хӀара Дела реза хила цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезара шена боху: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Мункар АллахӀ Дела реза воцуш долу хӀума ду-кх, муьлхха хӀума гӀо хӀума ду иза. АллахӀ Далла Ӏеса агӀо долуш долу хӀума ду иза. Цундела и санна долу мункар, гӀо хӀума, Дела реза воцуш, дика доцуш долу хӀума шайна гахь, «فليغيره بيده», куьйгаца хуьйцийла цо иза боху, и гӀо хӀума сацадойла цо. «فإن لم يستطع فبلسانه», и куьйгаца нисдан, и сацо аьтто бацахь цуьнан, и цуьнан и ницкъ кхочуш вацахь, олийла цо иза, хӀара хӀума мегар долуш дац, хӀара хӀума дика дац, хӀара Дела реза волуш хӀума дац аьлла, олийла цо иза боху. «فإن لم يستطع فبقلبه», нагахь санна мацца а ала таро йолуш цуьнан и вацахь, тӀаккха дагахь ма доьзийла цуьнан и боху, «فبقلبه», дагца инкарло йойла цо цуьнан. «وذلك أضعف الإيمان». Иза ийманна уггар лахара дакъа, гӀийла ийман ду хьуна и боху цо. Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». «ولتكن منكم أمة», умматун аьлча шух цхьа уммат, ай цхьа нах, цхьа тоба хуьлийла боху, массерий ницкъ кхочур болуш хӀума дац иза, цхьаболчара дича вукхарна тӀера долуш фард кифая ду иза, диканиг де аларий, гӀониг ма де аларий. «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير», дикане кхойкхуш цхьа уммат хуьлийла шух, ай цхьа уьцанах болх бина, шен Ӏилма а Ӏамина, АллахӀ Делан дуьхьа Ӏилма а Ӏамина, и диканиг де олуш цхьа уммат хуьлийла шух, цхьа тоба. «ويأمرون بالمعروف», диканиг де олу, «وينهون عن المنكر», гӀониг ма де олу, «وأولئك هم المفلحون», уьш бу-кх кханалерчу къематдийнахь толам баьккхина. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Нахана уггар гӀоли уммат дара шу боху. Нахах уггар гӀоли уммат дара шу. ХӀун бахьана ду вай уггар гӀоли уммат хилар? ХӀунда ду вай уггар гӀоли, уггар дика хӀунда ду аьлча, «تأمرون بالمعروف», диканиг де олу аша, «وتنهون عن المنكر», гӀониг ма де олу аша. ХӀокху хьадисехь «فليغيره» аьлла деана долу фиӀла, фиӀл ду иза, амран ду иза, фиӀл мудариӀ ду, лил амр ду-кх иза. Айя, обязательно вайна тӀехь долуш, ваджиб долуш декхар ду бохург ду-кх иза. Делахь и диканиг де аларехь а, гӀониг ма де аларехь а, и олуш волу стеган хьал тайп-тайпана ду. Нагахь санна и Ӏелам стаг ву-кх иза. ТӀаккха цхьа иджтихӀад долуш долу хӀумаш, Ӏелам нах цхьа къахьегна долуш долу хӀумаш, цхьа кӀоргера долуш долу вопросаш, иза Ӏелам стаге ала бакъо ю. Амма цхьа вай санна, цхьа оьрсашна дан простой обыватель ши бакъо яц иза. АллахӀ Делан динехь билгалдаьлла дойуш хӀума фард дегги, ламаз фард дуй хаьа вайна. Марха кхабар фард дуй хаьа вайна. Закат далар фард дуй хаьа вайна. Иштта къаркъа малар хьарам дуй хаьа вайна, зина хьарам дуй хаьа вайна, риба хьарам дуй хаьа вайна. Иза массарна а хууш ду иза. Массо а бусулба стагана, Ӏелам стаг валахь а, вацахь а хууш хӀума ду иза. И санна долу хӀумаш массерий ала дезаш ду вай. Ӏелам стаг эр дара, Ӏад дезаш дац вай, вай нагахь санна и санна долу мункар гахь а, цхьа стаг къаркъа ма хьажал, хьо дукха варг, хӀара мегар долуш дац. Риба лелош вахь, риба хьарам ду, АллахӀ Дала тӀом кхайкхина хӀума ду. Ламаз деш вацахь а, АллахӀ Дала вайга ламаз де боху, ламаз дан дезар ду бохуш а, и ламазе дозалла дуьйцуш, хьайна хууш долчу кепара, и ламазе кхайкхар, иза вай массерий декхар долуш хӀума ду. Делахь Ӏелам наха цхьацца Къуръан тӀера я хьадисаш тӀера бех болу пайданаш уьш ша берриге хуур дац Ӏелам нахана а бай. Цундела и санна долу-м Ӏелам стаго ала дезаш ду. ТӀаккха тӀехула тӀе Ӏелам нахана юкъахь хилпало йолуш хӀумаш хуьлу. Нагахь санна церан массерий барт хила хӀума дац иза, амма разногласияш йолуш хӀума далахь а, иза цхьа мнение хьа а эцна, цуьнан обязывать ван. Лаахь ца лаахь, хӀара ду хьуна, важа дац хьуна баха бакъо йолуш дац вай, хӀунда аьлча иза важа хила тарлуш ду бусулба динехь, шорто йолуш ду хӀара бусулба дин. Хаза ду хӀара, дикий ду хӀара. واعلم, боху кхо, أن هذا الباب عظيم به قوام الأمر وملاكه. ХӀара бусулба динехь цхьа вай дӀадахана долу хьадис дийцара вай, бусулба дин цхьа ворта волушах, богӀамашах цхьа богӀам бу аьлла. Коьрта хӀумашах ду аьлла, الدين النصيحة бохуш долу хьадис. Цу кепара хӀара иштта шен чулацам болуш деза хьадисашах хьадис ду хӀара боху цо. И деза хилар вай хьан тӀе нисдо, хӀара диканиг де алар, вониг ма де алар, коьрта хилар, и хьан тӀе нисдо вай аьлча, цхьа хьадисехь деана ду: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. АллахӀ Дала хӀиттина долу дозанаш лардеш волчунна, и дозанаш лар ца деш волчунна юкъахь йолуш хила баш йолу юьйцуш. Масал далийна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къам хӀорда кеман тӀехь уьш боьлхуш хилар. И хӀорда кема муха ду хьуна аьлча, шен лакхахь а этаж йолуш, лахахь а этаж йолуш ду иза. Я чухула подвальное помещение ду, ва иза йолуш, тӀехула йолуш. فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها. وكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. Бухахь болчарна хи дезча, хьала а бевлла, иза лакхара болчарна уллехула дехьа а бевлла, хи хьаэца деза церан. Цундела царна новкъарло ца ярхьама боху цара шайн дагахь: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. Вай хӀокху бухахь вай ор даьккхина, Ӏуьрг даьккхина иза хӀорда кеманна. Иза бухахь лакхахь болчарна новкъарло йийр яцара вай, хӀокху метта буххула вай хьаэцча аьлла-кх цара. فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا. Нагахь санна вай уьш Ӏадбитахь, царна лууш долу хӀуманца, ша берриге хӀаллакьхир ма бу уьш боху. И хӀорда кема ма ду буха доьдуш дерг, хи чу а даьлла. И бухахь берш хӀаллакьхир болуш бу, тӀехулахь берш хӀаллакьхир болуш бу. Цу кеппара ду, хӀокху бусулба динехь хӀара вай цхьа хӀорда кеман тӀехь санна ду-кх вай. Нагахь санна АллахӀ Дела реза воцуш долу хӀумаш и мел деш верг, ма дацара им цуьнан шен гӀуллакх дара им бохуш вай Ӏадвитахь, цуьнга вай диканиг де ца алахь, вониг ма де ца алахь, хӀаллакьхуьлуш дерш дерриге ма ду вай боху. Цара деш долу къинош, и къинош совдалахь, хӀаллакьхуьлуш дерш ша дерриге ма ду вай, дикий, гӀо цхьатерра. وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. Нагахь санна вай, хӀора масал кхидӀа дуьйцуш боху кхо, вай цаьрга ала аьлла, хӀара хӀума мегар дац хьуна аьлла, царна билгалдаккхахь, тӀаккха бахьа массо а кӀелхьарабевр ма бу уьш боху. ومن جهة أخرى, кхечу агӀор вай хьаьвсича, إذا كثر الخبث عم العقاب الصالح والطالح. Нагахь санна и гӀо хӀума дукха даьржахь, и дукха хилахь, тӀаккха хӀаллакьхуьлуш верг диканиг а, гӀониг а хир ву боху кхо. وإذا لم يؤخذ على يد الظالم أوشك أن يعمهم الله تعالى بعقاب. Нагахь санна и зулам деш верг вай сацош вацахь, тӀаккха и АллахӀ Дела Ӏикъаб, наказание, бекхам массарна а хир бу. АллахӀ Дала: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Ларлойла уьш боху АллахӀа Дела, амар хилпало еш берш, амар дохош берш, царна цхьа питана хилла, цхьа бала, цхьа сингаттам царна тӀебарх ларлойла уьш боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунца дуй ма бу ша боху. Вай АллахӀа Делаца бай дуй баа йиш йолуш дац, и АллахӀа Дела, субхьанаху ва таӀала, шен луъучунца дуй баа йиш йолуш ву. Цундела пайхамарса: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунца дуй ма бу ша, АллахӀа Дела ву иза. «لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر». Аша диканиг де эр ма ду, боху цо. Аллане эр ма ду аша аьлла, чӀагӀдеш аьлла цо иза. «ولتنهون عن المنكر», нуну тавкид далош, и вониг ма де аллане эр ма ду аша. Аша нагахь санна и ца алахь, шу диканиг де олуш ца хилахь, вониг ма де олуш шу ца хилахь, «أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه». АллахӀа Дала шегара цхьа бекхам бан герга ма ду шуна боху. «ثم تدعونه», тӀаккха АллахӀа Деле доьхур ду аша, «فلا يستجاب لكم», жоп-м лур дац шуна боху. Кхераме хӀума ду иза. Вайн массарна а лаьа вайна АллахӀа Деле дехча доӀанна жоп дала. И доӀанна жоп дала царах вай хилархьама, и АллахӀа Дала хӀиттина долу дозанаш лардан деза вай. Нагахь санна и дозанашна дехьаваьлла, вай вежарий бу уьш, вай йижарий бу уьш, вай ерриге цхьа муджтамаӀ ю, цхьа общество ю вай. Вай цхьаъ ду ша дерриге. Вай цхьана хӀордкеман тӀехь ду. Цундела вайна юкъахь цхьаъ милла галваьлла хилча, тилвелла хилча, цуьнга ала декхар ду вай, делахь олучу хенахь муха ала дезаш ду вай? Ас хьоьга элира, хьо ас бохучух кхетам ца кхийтара, «روح إلى جهنم فبئس المصير», хӀинца жоьжахати гӀо хьо, хьан верза меттиг гӀоле гӀо ю хьуна аьлла, Ӏадвита везаш вац вай иза. И олучу хенахь даггара цуьнан дика а лууш, и нийса новкъа тӀе вала а лууш, хьайна деззарг хьайн бусалба вешина деза а дезаш, и дех ца Ӏаш, и цуьнан и диканиг аьлла ца Ӏаш, АллахӀа Деле деха дезаш ду вай иза. Вай хьалха цӀа чохь цхьа масал далийра. И масал далийча вай хӀинца хан яхлур ю. ХӀара хьадис чекх-м ца даьлла, делахь маьӀна, общий маьӀнах кхетта вай хӀокху хьадиси. АллахӀа Дала диканиг де олучарах а, вониг ма де олучарах а дойла вай. Дала диканца бекхам бойла.